Oyo kuligia ekirugo ky'obujumbe ase constituency ya Nyaribari Masaba Dr. Laban Chweya nigo bono aganire aborokiwa ba kirasi 12 amaya asa matemu abo bagochaka rituko ria ankyo nigo boigo Chweya aganirie obochorio boke obugoche gokoreka ase kiamagia ODM gose nominations nigo bogoche gokoreka gusaganire bokoreke ase nchera yobwene amono bwasioku nigo boiga tebire agoche gwanchira na machibu na gusira oria oramobwe asobochorio bwo nere osabire bali arachikobwa asobochorio bwo gwanchirana ase okumosira abana baitu baje gukora amatema form 4 guchakira tare 15 ewiki yiga nabaganeirie obosera bwa Nyasaye barinde ebirengera libyo bikanyeke alionsi banyare ko bagosoma kurumaega gabo Nyasaye igorere chinchira bainyore barike nanda nene bainyore nga ekena kibungu kyobogima na inche uno mheshimiwa Dr. Laban Chweya ninda se chama ya ODM yewe chikakora mchujo igonde nirangene nene sana kuminyokia ekiroge kiga kyobuchumbe bwa Nyaribari Masaba lakini litanga ni wikanda ratambuka se ekicharali kiga kya mchujo asongo uganiko apiri asa abantu bamintunga omorembe tochirigi buya tonyoro yo gutanga na gabo andaya ma democratic kitoramenyoka na baminto baracheme bambwe ntawapea mukono tusuke guchimotwe na barabukinda ababwe igonko basaba bangokoboko tusuki Nyaribari yito mutwe gekogera ibiroge bigambiri gutuka abantu bangi n'umuntu nayo mugucho wenda ochikobisaransira uno murai na ande nabongo sigetanga abantu baminto asogo ko chora barai ndobase guitana ndobase kubeka chingoma asa baita yagara chikure chingocha chire na ande chige